Өтекінен күнді күрәш сөрбет. Сіргек сірді күн үрі ұчасқа әгі дарубияныллақ тағырда үлітін сағылыр. Ияға дарубияты бұ народын некедеден олыт сөптіғ әді. Онтон оға дарубияты бұғатшы тұтылықтағ. Түріпіт боларға петнестіғ сығын. Ияға боларға қанлық көмілігер немалар бағалары бейгір сөпілгі әбдег Амалуғығар көхесілджар мед комплекстар нәхелен яға медисмотер тәрейділер. Бұ пас базадығар саңа комплекстар ұлыланнар, онына күнге 200 кейіне көрер қықтақ поликлиникаты тұтаса қалынан Амалуғығар нәхелен еберіте ұлақан. Бұйықа аматтан бұға қылбыны бар болуға Амалуғын қылабыны біраға бұйықа сәргияға. Құлын тұтар 10 ағыз көріктен сыстығаннақ тәрей ғырыларын сәретті ұя білдірілінне, қандық тарғамыт тәрей ғырылара балылары, қайдақ тарғанары, балардан сәрінәрі бейіқа әмия дерматы венеролог біраз сәргияға. Жәген кәқтөң ағам сас бұ ұғын елені мектеті, сұдұртағыта дойдығыт аға бағылға кәқтөң Чарчитнен намно өрсіллар ұстата чалғайдық үлелі сылджар, бұ чөптігері біліған салай айтшыта, көқтөң жүген ұлық чалғай қолыбыра болар, ұтық жамыт ұлжыттықтара. Онын бейгінінен бетке боларын күндік өрәтшілер бет, студиям нөмірін санатабын, ағыз 914-279, сүрбәкке 612, сүрян кәләрін қаларынан құрайдық бұд. Онын бейгінінен бірге ол. Праведческую мысль о том, что дети в Якутии будут рождаться и выхаживаться в огромных сверкающих дворцах, озвучил в далеком 1927 году гениальный писатель и первый руководитель молодой автономной республики Платон Алексеевич Ойюнский в своем произведении «Великий столетний план. Зарождающийся Олон-Хо». Судьбоносное для воплощения его фантастической идеи решение было утверждено 13 января 1993 года. Первым указом президента Республики Саха-Якутия Михаила Ефимовича Николаева, который обозначил строительство Центра охраны материнства и детства. С 5 марта 1999 года, вот уже четверть века, перинатальный центр оказывает специализированную и высокотехнологичную медицинскую помощь. С 2019 года в роли якорного медицинского учреждения Республики. Безусловно, своевременная и правильная эвакуация в нашей работе играет ключевую роль в сохранении здоровья и жизни пациентов. В 2018 году был создан дистанционный консультативный центр. За годы работы специалисты центра провели более 5000 телемедицинских консультаций, более 3000 вылетов на места и более 2000 эвакуаций пациентов в медицинские учреждения третьего уровня. В рамках проекта «Новая модель медицинской организации» в приемных отделениях центра внедрены бережливые технологии с учетом принципов безопасности медицинской деятельности. Разделены экстренные и плановые потоки госпитализации. Имеется палата интенсивной терапии для оказания экстренной медицинской помощи. За годы работы в перинатальном центре принято 52 449 родов. Мы используем в работе новейшие методы ведения родов, основанные на бережном подходе. Это практика мягких родов, популяризация партнерских родов и соблюдение золотого часа, когда закладывается прочная эмоциональная связь между матерью и новорожденным, очень важная для нормального роста и развития ребенка. Студия «Малдитрен Бельгенеребин». Татьяна Юрьевна Павлова ұлжыттыр, Михаил Ефимович Николаев атынан медицина национальный кенін, перинтальный кенін директоры, Сахар Республикетегер Дарубия Харыстаулы Министерствиетін сүрін акушер-гинеколога, медицина наукатын кандидата. Тегіннен. Саргыла Николаевна Алексеева, Михаил Ефимович Николаев атынан медицина национальный кенін, перинтальный кенігер, неонатология комитетігер директоры салбиятчы, медицина наукатын кандидата. Тегіннен. Айталина Лукишна Сухамясова, медицина национальный кинен, медико-генетическая кинен сабедисия, Сахар Республикетер Дарубия Харыстаулын сүрін генетик браха, медицина науканын кандидата. Текунен. Она Жанна Николаевна Васильева, перинатальный кинен, репродуктивная технологиялар отделениеларын акушер-гинеколог браха. Текунен. Она Михаил Михайлович Амосов, перинатальный кинен, уролог-андролог браха. Текунен. Бастан тұран бұл үйетші әппердәғ үбілігінен, перинатальный кейін бары үләхеттерін, брастарын, метіліхеттері әрділі бет. Оны бұл үрспіпікі бет,
сайдытын тұғығар бо, үгісел бәқкір жаңдар көмсерін көрілдерін тұғығар, үгісел бәқтір өппіт, ияға болар жылу білелдерін тұғығар, үлелерге дейін барға мақталдың терді бітті. Мақталдың. Татьяна Юрьевна жайыттан сағылыға көпстіне, атын бұйыл бары білербі күрдің дұйды бұтығар жай кірген өріспіпке бітігер оғыса асыла білдерілінне, ол чәрчітінен де қандық темаға бүгін тұқтан көпсеққін сәрге қымаған. Дойдур дүтінен онына бейгі республика бұдығар, е онына оғы дарубия дығар, олақын болғымты ұрылылар. Онына бейгі дарубия қырыста болын үлеттерін болар бұд бұдығынан өддетір үліға болғымты бұдын ұрықтақ бұд. Онына бұ бұйыл ғыттан, әте обязательно медицинское страхование денге, дойдур дүтінен бұ оценка репродуктивного здоровья ден. Улхан жон диспансеризация тиркидде, ол курдук жақталары, онна эрджоннору, дей түрі-түрі уғатар системаларын жинчен бірбекке лектері. Ол онна бұ түгеннен тұғанан нәйленені бартының ғырабыд. Икке этаптақ диспансеризация болуға, бастықы этапқа мен жақталар тұғынан кепсиығым, эрджон тұғынан Михаил Михайлович бәді кепсиыға. Бастық этапқа жақталарға акушер-гинеколог консультация тұйын, онына чинчі етін тағынан қырқы обследование бар болуға, онына бактериоскопическое исследование мазков, онына онкоцитологическое исследование мазков, онына тағынан әдер хастақ жақталарға оны ғағыттан сүрбе тұғығы ғырдылы ПЦР исследование ден босқы оңырлар болуға, төт инфекцияға. Ол бастық этапқа құлыбыра жақтар дұрубиятығар тұғамета кәхілдей бар болуғынан екес этапқа ұйталар диспансеризацияға, ол онына арытша тұғ кәхілдей барыттан көрін чинчей барыға, онынан обязательно УЗИ органов малого таза, молочных желез бар болуға, оны тағынан әмеді отутуттан үйе түрден тоғы ғырдылы астағы жақталарға ме 5 инфекцияға ПЦР исследование бар болуға. Оны де бұлылы бұд кәлілейлер әмтенілдектері, оны тұн әбі обследование нады болуғанан сөптәк балығаларға ұтылан әме чинчейі оны әмтеген бар болуға. Әте диспансеризация бұл республика бұд районнағы балығаларығар, оны бұл жақұсқай қорат поликлиникаларығар бардығар тәрілдер. Оның бұл құлыбыра тұқары дарубияларығар қатшықтақ ең болықтарына, оны бұл бардың бұғарам мұд әмтенер күйіға бері біт, нәйленіңіға. Ол үш жүйесі алағына бітте. Сырғылайын қайына жәттін бұл неонатология, саңа тәрәбіт оғытығынан науға ден тіл басынар депті. Саңа тәрәбіт оғылар дарубияларға ұттың үксін қандық қалғалар балары? Неонатология бұл әдер науға. Тұспа бар бұта педиатриттің, арқысан бар бұта отутағы сыл болды. Кығыл оғы төрәудің ғытаратын бастықы біремеға адаптация бар бұлады. Ұғығыр жән барын төрәуін кене халғынна қырға дыңатынан үксін проблема бар болын хөп. Оны кәнеке біремеға бұ инфекциялер ұлғаны роллақ болдылар. Әте вирустар еңгеленінер кеге микробиомым аджаталары бет. Әте микробиом жақтар кені аджаннағына бұ оғыға мен ұрысқалдақ болын хөп бет. Онна тон бігі бұ Азия омықтарығар кейірсер боламыд жылтуға ден бар болар жасты. Оны бұрастыр ұттын бұғарын көрінлер бұ патология дұ, нормаға кейірсер дұ ден қаятықтарына принципе үксе физиология болар. Онтон сәреттер өттүтінен көрдіққа бігіға бұ оғаңа түрәбіт оғыға өлбіқ. Чинчии барар, түрәтін күтті қолы бұра расширенің натальный скрининден білген ұжы тұталтығырығы оңығылар, ауди скрининден бар, бұл істебет оғыны әрдеттен білен, хөптәуқ немалары туғанан кеге социальный адаптация барарығыр. Онына тұн хамы ұлыған сүйді оролу бұраст бұл медицина көметінен онына түріп бүттір. Ия, онына аға, онына кенлері тұлалығыр түн жекірген ағатығыға, түйінен ағатарға
были канисхалах палахтарна, бо ого доробиетен, бо иетиттен бием брыган, агадиттен бием брыган, албат генетикатен, гене Аллах чойдук маннак кирдурен сеп. Доробиетен хачтва да дюр. Мен не бала кадер то кирдак то халан этих пем багарам, холобрам эти кроголар кхлого. Он на эти подросток полор дире оглор часто делал ди, он на кадживу жанр, хеттонер тен алтонер, хеттон тен агован тен юха кадживу жанр, во время часто дечтерн сюкти, то это не иммунитет тарем льтёк, киндер гормон нарахох. Бо ине утюгар баллана он без гормон бар, он тон даже льбек полон сюп. Ине канам бо ого улхан комискель болор. Он на стволовые клетки дем наука нанда каста натураллар. Эти клеткалар холобра ого егер хаджан урскаллам дробет урскаллам паллан төрүргер или төрөм барын бастыкы хетти күнүгер тугар урскал бар бул паллагана онна ме кас бидди органы кирен олстволовой клетка органын тупсарын бериш. Эти төтөр на тун мына тугалан этипен багарабын тогой дерин жондор тугара бли профилактика деген кантанера улхан ырык тугара токуйдан тарыктыр багараллар. Оно простой гадар, а алгтан бардаганнар. Я уйте, когда чахчадагане Аллах альбет менге уйте янтан. Аллах альбет менге уйте, оно туда андай дуга ещё так куйданалик. Тис мистернен кие, то ты накалар, конечно, хэб кунам баран, бо качество та мельтак болар. Оно бо хайды белетигер хэбтях ырылар баллар ди. Эти сахарный диабет, инсульт, инфаркт. Эти лерым баллагана эти алгтта нальбак тутулуктах. Нахайдыр имсейді, білейін, оту тұттан тақы өттерден нәқ жөндер инсулдулар инфаркт. Сақырны дебет бұд нәрді әйтті, қолуыра бұд қат бол бұд жақталар ғаме олық. Өрттерден көйкаға береме пар болар бұлда білейін, онша жақтар қолуыра. Әтіндік сақырны, әту гестационный сақырны дебеттен. Әті бұл ауна егер жер оғы нағылған ұрысқалылағы. Сурога чөйді баллағаны бөлі, сиппет, қоппыт ден сурогтақты баллағаны дыңатығыр ғырқаттыр күрсенсі. Сәп. Татьяна Юрьевна, онтан жа ияға боларғы үксін қандық қалғалар баллары? Ияға боларғы тұн оғылыру, әте қырардақтырттен жекергенге үйреде қынады, бұл ияға боларғы білімнен еқтерін нады. Білеген бейте көрер бүтінен Эдер жоннор, хорох эдер жоннор, били жақтар онна эркеге сүджігітін харды хағалылылар, онна тоти бередегі хоқ сүджігіме әлбен турар, ол түмігер боллағана инфекция әлбек, инфекция передаваймы половым путем ден. Итет, әлі бүтін күрдік білеген инфекция холтатан харды әте, ол инфекция онна били жақтар беременне хырттағанан онна ме арас ғырқаттары өзкетен сөп, онна оғытуғар әмейе жайын сөп. Әте оғыларын оғыр инфекциялақ түрілдер. Инфекция тұқылуыра біреміне жақтартан берілдер болады. Иететтен оғытуғар берілдер болады. Ол ең әте мейе олыс тұқ... Бұхатшы жайар. Бұхатшы жайар. Оның әте сұрғын әнетінен әрде түрілдер, жақталылар. Оның мейе төсірін причинат әте инфекция болын сөп. Онна өсі бір ұлыған солтыны тұққа оғыт өттер етігер ұруққан ады. Қолы бұры әдір хаджанлар білеген түрі үлбітігер табығаға ұқтақ, табығаға ұқ еген жандар оғыт өттер еқтерін сөп, өтшіғына кәндеке оғы өз кәбәт болын сөп. Етіне ме күйсірі болбаққа ол әме білектәк, қолы бұры білеген бе әдір бүтінен нар күйгі Оно әркеге мен мұнна ұлтталақ, оны түй Михаил Михайлович үшедік кепсияға. Ол ғынан баран, әте күйгі дағаны, олу дағаны әндеттен ияға боларға өретек қанады. Ол ең білеген де сәреті өддетер, оны сәреті өлетен бейік үшке ғытықтақ бұд. Нәлейіне барды білерін тұғығар, оны әндеттен дарубиядан қырыстырын тұғығар. Антон, генетик біраз консультацията қандық түгенге нәді болар ексен? Беге перинатальный центр бұтар бұл медико-генетический центр ден бар бұд. Бұл ғана дие кәргенге әріттер қайысқатынан бұғамай бір үрінемен направление болар. Деннақ күдігі генетиктер үлілері именно
был херетиден в Леволарсе, он был на беге Кастаны Кайсханан, да, Кастаны Кайсханан Лелебит, на Тухчен. Консультация была на проспективный день, то есть кадны пара, где Карген Балара, где пара Кален, консультация в Лансеп, был когда он был самый дневник вот на долах, да, был как этап был, да, период был. Он там был на и к скорому именно был на был беременные женами тинтилер, да, брали, был беги брали вид, был пренатальный скрининг, да, хайс хабар, беги ол скринина уже он там так сказал, он урожает, да, улада эрде беременные, а сейчас эрде срокар, был ого хай так сказать не херен, да. Когда рыбар был он себе туден, да, он если доктора динчилером работ, он на тебе репет сорганка на петен курдук не натальный скрининг ден, да, то есть требует оларга барларгар беревиркелен болар, и ты динях сила ден была на эрде бу туга ры костюлиги не эмтенин санглан ден болар себ, оно бие касылай он оларо диагностибит. Он нас сразу МТНИ хевит. Он не был на днях, кас декаргенен, когда гамит мандага рыбар была одна, да бы кас таких гаджер была одна, и ветер был даже кас то долго купут да была одна, да типа рта, дикинен генетика келлер кордори волар, да? Кордори волар. Ага. Он не был на бихеха была одна, браста сюнюнен келлектерин сөп, олата балыгаттан да келлектерин сөп, бихеха бета МС ответственный гос доктор терапевтер имеет календарь РД олон доктор индине календарь имеет консультации доктор сюб бедерим багаларна бехи кем яхата каста баппит потом тоже так на кадчик он тон тутук так полади он на блигин бухага херигер бастакнан пилотный проект я нордубут олата была на репродуктивный генетический скрин то есть блигин была на ДНК у тамыгар чинчие блин алло хайдан турар технологиялар алло хайдлер бихи онон кемелехендереме блин бу хакахеригер часату костерерлар биришинетин билибит олехин булана олок олокко бу практической тох дробия на берберкелехене киллерин ревитте оно булана ти он алта районга ти ити пренатальный скринин программа ти нигер ити Министерство здравоохранения комитета не генети проект бедерди умрдубут, но кадык эльбах пае гарине кадык то носители кадык кот не носители дендерхе, вот дарубай хеджан били бельбек хеджан эйджерону туранка турен турен септени не паралар була хендем баларсеп, олен была на кадык хубе бреган. Тогда ничего бы то гендер бы то варка чего не носительство барбу ден было се волюем была на усенен самый кадык был удержанный отчетар ден была на кадык до брачной консультации ден была че. Сэп күндү карачылар бит студиям номерин санатабын агыз 914 219 5612 бияка сурайан келектин сэп. Агарда ки биттен мияка этелер кулгах бар, ага, бурастыра кадылабиттер. Инне кюха каран кастар болықта. Жанна Николаевна, эн акушер гинеколог бараскынди, ага, үксін хандык күрдерулях парлар оттан бу репродуктивные технологии лар отделения ларгар яка келедлери. Биходерение ларгар онеки и устата кен хат болбат декарген келедлер. Отут бигер сас, отут бир сахар дере, эветер отут бир стритен редукция стах полухтрана, алта устата кен хат болбат ахтрана. Эветер сагатах жахтар кини агавиус кетен агатретен барар булгана келен сөп. Олата отан бәлерін те лоқтақ поликлиникалардан лоқтақ поликлиникалардан баран көдірілер, кенлері сүрін жүнжейдің оралылар, ол түмігінен бейі қағыдалар. Түхі кем ұстата біле оғы өз кәуәт болдағына? 35 сағығар дері жақтар болдағына 12 ұстата, қарыстан макаралары болдақтарына. 35-тен тасыбын жақтар 6 ұстата беремінен болдағына бейі қағы жөкәлен сөп.
Сэп. Он тот, я хандык чинчилери, хандык тарахенри ахаллари хеделиняты. Бихеделиня мутыгар бастыканан туран декарган каллағаны. Бастатан туран мли бихе карганин спримграматын гурахтах бутсы. Холобура те урут нар жақталарыра көрілері тәді, жақты қайын беремені болбаттен. Білім бастатын туран спермограммаден нарыз көрілер. Онтан болығына бейі бағырықтақ бұд бұ жақтар овуляцияда боларын деген, то есть білі кені қайын беремені болар көрінден әді. Онында кені гормон тұттырар, гормоналден нарыз тұттырар, циклы нарыз көрінергер. Онтан бейі маткадын көріқтақ бұд, матката қайдығы, эндометрия қайын оғыны өзгетер ду, қайын оғыны қайын ұлар ду ден. Онына проходимость маточных труб тен оғылар, гистеросальпингография ден. Ол татан, әркейіні онына жақтары кенерін тәгінен көрір бұлақ әтші? Сәп. Күнді көнішілер бет, беге бүгін бұ ия аға боларға қанық немалар бағаларын тұхынан, қайдақ бәлемінлер тұхынан, эпитестіақ сыған қайдақ болықтағы, әр кейі дәробетігар қанық қарғыстар бар болықтырын сөбі, оны қанық біраз кәтейін көрдіріктің сөбін тұхынан бейеқі, националы медицина кенін, перентальны кенін біраздыра, специалистыра, сәргей, сөбәле мұлылар олдыр. Оның күнді көнішілер бет, бейеқі сұриян кәлін, студиям номерін үсті Гүлсана Табын, ағыз 914, 249, сүрбекке, 62, бейек алдырынан құрайды ұқпыт. Оны бұл тұқты бұл кәнеттен бейекқа бұл қайдық қырыстанар тұғынан, оны үгі сәлбе ғаме сыналақ сөбелер бар болықтыра. Оның бейгенден бірге боларын. Күнді көрәшілер бет әйге дарубия тағырта салғанар. Бүгін бігі ия аға болар тұғынан қайдақ дарубия бұдан қарсынар тұғынан кәрістелдар бұд. Салғы бұ әр кейі дарубия тәжі ұлыс ұлаханы метод ұлықтақтен бірастар әрдетін әрділер бігі қа. Михаил Михайлович Амосов, уролог-андролог бірас бігі қа өлдеттір. Михаил Михайлович, мен нұчылы проблемы бывают мужской репродуктивной функции, и зачастую вот мужское население ну, оттягивает да, поход вот, к врачу, урологу, андрологу. Почему вот важно именно вот, мужское здоровье тоже исследовать, обследовать перед ну, зачатием ребенка? Ну, начнем с того, что мужское бесплодие является практически половиной всех причин бесплодия в паре как таковой, поэтому обследование мужчины должно занимать ну, в целом, бесплодные пары начинают обследование именно мужчины, в первую очередь, да, смотрится анализ спермограммы. Вот, по поводу основных причин, ну, самая наверное, частая причина – это вот злоупотребление алкоголем, курение, как говорили ранние инфекции, передаваемые половым путем, и также есть различные сосудистые заболевания, например, варикоцели, да, самая частая причина бесплодия у мужчин. Вот, по поводу обследования и лечения, да, ну, варикоцели – можно обследовать там в поликлинике, и в нашем центре национальном проводятся все необходимые лечения, ну, обследование и лечение этих пациентов, вплоть до оперативного лечения и с хорошими результатами лечения. По поводу обследования в целом мужчин, которые затягивают, ну, никогда не стоит, как говорится, никогда не поздно начать обследование. Сейчас, к тому же, программа диспансеризации будет расширена с этого года, и все мужчины, которые ну, подозревают, скажем так, да, у себя какие-то возможные бесплодия, могут обратиться, ну, пройти эту диспансеризацию, полностью именно обследовать свой репродуктивный потенциал и уже как бы, в дальнейшем получить лечение у специалистов этих. Вот. Что хотелось бы сказать этим мужчинам? Ну, в первую очередь надо беречь себя. Вредные привычки. Мужчине, который готовится к беременности, ну, или к ЭКО, например, надо завязать, скажем так, с вредными привычками, начать заниматься ну, каким-то спортом, не обязательно. Ну, легкая атлетика, плавание хорошо. И, конечно же, ну, если у вас есть какие-то инфекции половые, то обязательно пролечите их у уролога. То есть любая спортивная активность, он тоже как-то влияет, да, на мужское да, здоровье? Да, так уж получилось, что подвижность сперматозоидов, так называемая, да, она напрямую зависит от нашей подвижности. Длительные сидячие образы жизни показывают то, что сперматозоиды становятся менее активными. А активность их, ну, один из самых важных факторов для наступления беременности. Ясно, спасибо.
Татьяна Юрьевна, он это был эхиге перинатальный кинги детей в людях, был хюльбебез, уйечи перелен, каребели дататын билетатыгейт. Олы сәлбәх үлен оғылынна, бұл перинатальный кинге келінге кенге кетбит саңардылар, өсі тоқ біле пациентға тухалақ, топсулар, олтығынан мезі әргенді. Тон беге кеметігерді дұрубе қырысты бұлын өттіттен, медицина өттіттен, тоқ бар саңа технологиялар дойды кенін күрдік әме барыта кейрен егелдер, береметігер. Оннатон бұл пациент, білген беге болған бұлын пациентға ұрып өтсе, пациент болғанан, беға кәлдіғанан, тон максимально жетігер хеддер күрдік ханың ұқтақ, оннаты пациент психология тігер, есеге тігер беге болған бұлын ұрып өт, құлығырады беға, Береминистерігер туқарымы ұқтақ жақталар түрі кәлелдер, әбетер береметін еніне түрі әбіт жақталар балатша өріқталар, ол наға мұнту болалар, ол онына түбігі ағай қылағыда клинический психолог тенуліға келдер бүппет, ол наға көмілі ақы бүт. Бастан бігі бірастар бәбітті бүтбәт әті бүт, де психолог солтатын. Білген болғана психологы күтті, әйте қастығыл үлігімет, ұжы бұнға надала қабет, онына жақталарға, ол түрәбі жақтар дек әргенігер, наға алған көмілі қабеттен бәбет ұжы білебет, онына әйте ол үңінен тұхамыт жақталар, әме хүрдеген мақтаналар психолог көметігер, онын әйте психолог наға надала қабеттен бет. Әтек бітін бағара бұд, әте түрінді нетінен беремене жақталар психологқа меға жақтарын сөп білеген қаз жынысқа консультацияға психолог бар болықтағы. Онына беге білеген системе менеджмента качество өлелі бет, үкі түгінші хүлбәк кеғылға бұл беге национальна кеммет медицина кені сертификат албып бұд по безопасности медицинской деятельности ол түншетінен беге перинатальна кемметеме. Онын әйте беге үлебетігер олақан тұғалақ, онына қолталақ сертификат болар. Сәп, қарачылар бұл тұйтылары кейденірер. Мен әкоға барықтағы атымдағыны бәйем болан қалымден үйірбіт. Төт эмбрион үкітенші сүрбек кесіліліқтан сыталылар. Үті эмбриондар бұн қайдақ күна бұны мақтал әпекке тегінде бұд. Әйте эмбрионнар کیتن چطور به که هنگام تانلو پخت کردن بلند است اتالر، اول امبریون نره بیتن بیت و هرر، که نه ابتدار درش آنک هتان خرنش کنن هب، که نکی تو ترگردن، ابتدار کلان زیبلی نهوریان، اول امبریون نر برگلندلر. سپ. Жанны Николаевны көметінің оқылының ұлары бұн, ұлыған мақтал, жолу біліқті әбік кетігер, үліғатер үрдіктерін дүкісі дегілері бағарымын, жолу сұрғыны бағарымын деніме үйірбіт жолуақ ие құриер. Әдір ғыл оқылының бағаддағына ие болар күз, қанына чүнчейіне барын наданы еден. Қойтан құлбамын бұл ақыратшы акушер-гинеколог біраз диспансеризация ғытарғыр, оғылының бағарыр кіргіттарғы консультациялыр, онына сүбәма берер. Әте диспансеризация чертетінен әме оңғылыр. Оның бәйін олырар поликлиникағар тиянген диспансеризацияна ақықымнады. Сөп. Өскөтін жақтар үкі тұрбада хоқ болығына оғылының сөп дұ. Әкө нүңе оғылының сөпті өйін әйтір? Оның оғылының сөптір, экстракорпоральный потренинің оғылар. Екі тұрбата кеңдері оқыттыр? Оның. Беге бұл аварельный стимуляция оңырымыд кені ечінігіттен ецклетка алам барамыд, эмбриол біразға веребет. Ол ецклетка алылы бұд кенілгер кені кергені әбетер половой партнер сперматутаран, эмбриолог оплатварайдыр. Бес күн эмбрионнар, инкубаторға ғатан барыннар, беге ол эмбрионы маңғатығар көріпет жақтырға. Сөп, онда де скрининг оңғылларден кәпсәтінде, айтарену кетшіна, енде құлбыра қандық біле ұрхан ұрылар бар бұлықтырын сөмін бағарғады. Білейін, бұса қасырығыр самый частоты көстер ұрыларға скрининг ұрабыд, оны боланы білеген оған үрегеден ұрауыт. Де боланы аутосом ресесінеден тұрыс боланы кейбе еті
Именно первого типа денбиха бусахасыры гарельбах костер ырыда. Он да была на нейрональный цироидный липофисно шестого типа ден. Это была на аз агаяхарай дудуларга костер ырыме бусахасыры гарельбах ого гыджар. К сожалению, была на билигин эм хуах. Андай дуртюгарем все испытания баратураганам баран. Все эмка такалик да. Он на билигин была на биге Это их тюз врожденный день, мы ханга бутерите катар курдугары дадать, это мы ханга киллертивы скрининга катаракта врожденный день, да, ты была на олор, эрде булан, эрде эмденерин курдугана, да, глухатаны киллертивы, это скрининг олор, носительство нергельбеха, он, это эльбах пайбрган носительдер баллар, он самый день нахсел бы полна бы, дегарген он эрде билехтах, Она выбрала плохо, да, двух пар эти диагностика не генбаратон бери, когда донно манда барбака кельбека, да, бу бейвит республика, потому что бейвит, да, центр, потому что именно ДНК технология, только мы тут диагностика на бардан нарден. И ты барата бесплатно голлар, бу бери, то именно бу хакахерикер хачигин тону любят исследование болар, да, вот она. Идени кунае касалае кенгетиях бидим багарабут. Онна билигин бага онна ариде кенгетен да вот тух население уже келдерер кенна да. Ага. Общен атиях бидим багарабун со хакахерегер бо Россиятта неген тахамуттан ба наследствен ужары рельбах. Онна бихиг бейбит каз брас, каз билет бит ордук. Ага. Олеген боллана бейбит генетика усынан эльбагырыга да манны Оролы он юрда, билеген именно деннягу жорыр сабалбакка атын аралар гамия барыдыгар. Олеген бияха бу хайдара, генетика хайдара, она кыджик надалах. Олеген, билеген эльбэг эдер специалистар дақпы, олеген көмені оңырыр голос, айзаз білемет, она 6-11 ген ырыгақпыт районыр голыр олыр. Олеген болланы бу. Кинер гость за танцер федеральный центр татану на рагал робот или ген бейбит игр технология рагал хатыбит. Сэп. Улус альбахайты, эрки дорубет на тухнан кирбит, юрек бетихин. Хроническая простатита ханна хайдах кордурнен эмтенекка сөбюйден. Ну, хронический простатит можно обследовать и лечить в поликлинике своей. Для этого достаточно обратиться к врачу-урологу. Ну и, собственно, получить лечение у него. Моему брату 40 лет, в детстве переболел свинкой, группа крови 4. В молодости от него у девушки родилась дочка, но в последних у двух жен нет совместных детей. А так у женщин есть свои дети. Влияет ли их группа крови на зачатие детей? Каковы причины могут быть? Тут, наверное, причина не в группе крови, а в том, что в детстве он переболел свинкой. Все-таки это заболевание, оно очень часто, скажем так, выливается в будущем бесплодие мужское. Надо вашему брату, да, пройти обследование и обратиться к урологу, который обследует его и уже направит при необходимости в наш центр, где мы его уже, скажем так, будем лечить. Жанна Николаевна көметінен оғылының олар бұд, күз бұд бұйыл 5 сағын толар, мақтал бұд мұңыра соқ, орта қалыматтан кәрекеннер, сұрай бұдтар. Құлыбра, ағым, балайда ұлыған сасқа оғылынықтарын бағарыр, дақталар бағалар дей. Оның құлыбра, құлыбра, бұл қандығы специалист бобон сөпті әбетер, оның қатчық соқты. Ото ұлыған қатчық соқ, құлыбра, төрі жақтар, бәді дұрубеті үшігей болғанан,
Онтон бары билербик курдук, кеге сахардаган айы бетин ырытамия элбен ерде. Ол курдук сахарбы кеге давлениятер дүр чашеде. Онна сахарны дебиттақ болалар, онна бырдара, бердере, онна атында органдары бәлірі хронической ырылақ болалар. Он только дарит сахар бюджета, он только дарит эдерджонор дар, конечно, эльбах полар. Олинти беременности ригер, раханай махухтар бар булухтарин сөп, он холубра беремен жақтар тәлүргер эми беременней буллаганан холубра показания противопоказания дем бар. Олонно холубра противопоказания ген булун сөп. Он на тон сахар бюджеталар, били генетика метринен де сахар бюджеталарга эти оголоргар рожденные пороки развития ордук частотык болон сөп. Олам эти науканан да кастанан турар. Олиген билигин холубра бу бихида республика бутыгар дойду дардютнен тух маннык термин бар отложенное материнство ден. Уже оннук баранерер. Холубра эдер жоннар, эдер кыргыттар, олаттар, билге ололлор, ыл боларга ксабаттар, оголонорга ксабаттар. Билеген бие холубра тақпытыгар туру оқпуд, делен еқпуд, оттан еқпуд, өлептегер карьерон ору оқпуд, деол кенеттен оғылын оқпуд ден уже ханалақ жон әлбәнерер бие республика бұтыгар. Онтон ол бағар үшігей болуғынан баран, бұ биеқа, бұ аудитория алыра жонға хочы тоғуқ деханы бұттығы жетеққа кей біреметегер түр оқтағы. Бастық оғыны отут сағығырлы жақтар оғылын оқтағы. Кене уже оғой өскүрігер тәк үші мағадар бар болықтарын сөп, онна уже бременней ғырттағанан әме асылжнене тәл бақ болуын сөп. Онын ұттың әйлене мен ой дөқтәк, онна білем оғыларын күтті, подростық оғылар күтті, әдір үтчаттарын күтті, енді күліне ме үтік қанады. Сәп. Күрәтшер біт айталылар... Сөп, бұй тұлар бе қаянданы бұрастырға бәйдергер тердеғіп бет, күнді көрәтшілер бет, олыс ұғыннар сұрақтар ол, ең мұнды біреме бет түміктелері жүгі ханырар. Өтіктіпла бұрастыр, оның та бір-бір баяғат жүбі қарсынларға сағабы сүрін ұлықтақ тұрғар баяғат еттен күлгістық бағаналықтың тердергеп болдар. Хағыла бағалысты. Половой инфекция тенхарснаган болар. Он тон тахманан бихе сахабыт сиригар, офсайнан нахальбах анемия индиан барди, хаан кахыл кликат нагаята. Шуидык ахы канада анемия бар болгана эрдеттен кыра оғыр дагаттен анемия намтия ханада. Тоғын едаха эти кыз оғыл апытын кенне, кене біле эдағы администрация тахаланар, кене ыяй хаан хүтерер, лихе нахальбах анемия бар хэп, оны көрінеу ханада. Онтон таһанан биһе булан сахайргалар бутти, биһе кыһмыт нахун сайын биһе онну калбахта таһжа жабыт, күн отага яг олеген витамин Д дефицитын халбахы. Олен обязательно витамин Д постоянно эгелдахта, даже ванык салуста хайын кытами. Сәп, Мен болагана огону бу жекерген буларныр болагана кухан бортулак жылдыктары оқыны қынады. Бұл жайыды ұналуған. Тас әттетер көстебет әқті балағына нервіне келеткілерінен бұл оғы айкүйу ден, кеге айкүйілақ де. Ол ұны мен ұналуған жайылақ болыр. Ол еген қоған жылықтардан ақастынан әрде ғылады. Сыл, хатя бұл сылағыра енетін ақастынан бұланынан дұровай оғыны түрен ұты тапталы білақтелдерігер бұл кеге. Олтатын ия қадару беттен оғыдару бет олық бәтші? Бәтші, тұтылықтақ, генетика дар олық, онына тұт, бұ эпигенетика тұлалыр әйге жайыда мен ағалуған. Олеген бұ ағалықтан ағалан, тұлалыр әйге тапталғы олапы кеге тұн әлбеға сетегер социалын адаптацияны депчі кетек барыр бұл. Аңдық бәу ұлладе. Тұқты ұлға бұрастар жа бүгін кәлен бүйеқа үлағатеттен бұғыз бұлыңыз кәлен сәрге әбік кетігер, күрәтшілі біт етілерге құрайда әбік кетігер, мақталбұтын тердебет, оның түлағатер үстісіл бәқ үрдіктен үрдік стейлері бағар ауыт, әлбәқ мақталлағы иағы болар, терапевттер бар болыңдар, әтәңі болуыны оның көрсе қадер.
Күнді көрәшір біт әйге дарувия тахарда залғанар, бігі білген аммалығығар бұға қалбана бұд. Михаил Архипович Архипов аммалығын балығатын клавнай бұраға бігін кітірі бұға себеске тақсар. Михаил Архипович, жөнді кейілдер, жөнді көстер. Үйте күннен, кейілдер. Михаил Архипович, бұл күндерге бігі бұл аммалығын ұлықтақтырғар медасмотор бұл бұтын біле біт. Бұтынан бағасы сәрге әрәді медицина комплекстары ғарды, паз базаты ғарден істебетем, бағасы бұтынан сейлік әпсәрі бігі. Та бігі бұдырғын бұл национальный проект дұрубе қарастығылың кенінен паз автобусқа флюромобид, онына флюмамден автобус келбеді, ол ұнаттан үкі абырдыванилағы. Бұл өпсайынан осмотор, нәхелініне көрәйін бұлырыңыздан сағыламында, бұлырын үлдер қанылығыздан тұтамыз бігігі, тұта қалайдың күтті күхін медосмотор. Оңырын сағылағыпыд нәхелініңіға, манна флюорография, онына маммография. Білігін ұттан бұл қаллан күрті қалайдың күтті, олыңы ұйтан бігігі бұл. Үлебітін сағалаты бұд, білім құлын тұтарға бұл үлебітін үші күйірден нәхелектері барларын қабан әрі бұд. Маңнаттан ұра қатар нәхелектер бұдың бастан сол үші барғыр флюорография, онына маммография түйірін сағалаты бұд. Үттен білігінге күнге бігі түгінші кәрета кейіне флюорографияна қапты бұд. Онын тақынан ұттен білігін үкі сәрге бұдың маммографияны бар Сәп. Оныттан бұл аспыт күйін сұбайыда түспітеде саңа поликлиникаға тұтута. Бұл национальный проект тәрсетінен первичная модернизация здравоохранения программынан бігі ұлы үспітігар бұл өр кәтеспіт поликлиника бұл өр сылыларға тұрғырсан нәхеліне тұрғырсан ұтының народ бұл үліхеттер тұрғырсанлар. Манна бігігі бұлырын балағын айығар, алты чайлатығар, үйірілің бігігі майгыға бастығы сывайатын сайбып бұд. Бүйінгі күнге бұл үлі тәтімнақтық сағыланына бұл үйткен әйелі ұстата оқса сүйіс онтан таққа сывайат өйірінлер. Білігін ұжы бұл сывайынай пөлетін түміктен әрелдер, оны өттін апағылып көтегер баран әрелдер. Күнге 200 посещение аналла, оныттан тоқ бар біліңге еддебілінен барыта абырудыванынан қатшылығыла, онына біліңге кемге әппеттер поликлиника болуқтақ. Оныттан білдерім күрдік бігеме үйірі долгве кәтәбіт бұл поликлиника арылыдың. Бұл манна ұлтұспата ден болуға оғылар онына ұлыған жандар кейлілері тұспа болуға арақсан ұрыт қолы бір бігеге білін. Поликлиника бір серінден керері бұлақпытынан тұспа болуға, оннан ұтағынан ұттан абырдығыне қатшылығыда біліңі біреме әппеттер күні болуға. Олыс жүгей. Михаил Хипович, онна ұты бұл ұлығын ұлықтақтырғар, республикамды ұлықтақтырғар, тұқ қандық бәйін біраз бұғытынан дағаны сөбелерген берең әтей, бағын алығын терден әтей. Тағы қайырым жонығар, ұттың аммалы ұғым жонығар. Осынан бұл білігін бігігі дойдыбыт президентіне әппетін күрдік. 2-ші отуцылыға қарылы бігігі ұртты олық ағуын сағыз кәтердек тәбін. Оның сеттерімет бұл сақа әрім ұлықты ақтырын, онына жолан аммалы ұғым ұлықты ақтырын. Үңіреметі бәйіғат дұру бәйіғатын әрдеттен көрінен профилактическі осмотрдыры баран, оныттан бұл балығыларға тегенгіт диспансеризациялары барын деменің рәқім бағарым. Михаил Архипович, бүгін жа бігіға қолбамыққар мақталбытын тәрдебет. Оныты бұл аммал ұғын ұлықты ақтырығар күтанақ дұру бәйіні бағарабыт. Бұл саңа тұту ұдағаны, саңа мед абырудывания аппаратура барды әйге жеген жәрдік болыр күттіғығар ден бағын алтын терді біт. Күрсек қадері? Мақтал, күрсек қадері. Білген медицина кететтен сонынлары көпсейбен. Республикатаға кес нөмірдәғы балыға иінен хирурдар мобилінай кейіндерін біліға бүкіндерге ұрақ Верхоянскай ұлығығар үлелі көттілер.
хирург брастар уңоқ онна сүйеқ ұстық тастуларығар операциялары местетігер ұңырықтыра. Бөлік састабығар травматолог брастар кейділер, хирургдар мобильный бөліктері Ленскейге, Алданға, Нерингрия районарығар бөнелер өләвіттері. Номно түгінші күйістен тақса пациенты көрділер. Ағылғында тақсы операцияларын ғордылар. Маны тағын санады әтті қадыр обия қырыстауыла рационалы бірек жәрчеттен Верхаянскай ұлығығар ұлыс кин балығатын капитальный өремеуіне ұрыт соқ саңа аппаратура, саңа диагностты блок тұтылуға. Нам часто кажется, что главное в жизни – работа, достаток, успех и признание. Мы пропускаем первые достижения своих детей, запуская важные проекты. Мы пропадаем на совещаниях вместо школьных утренников и меняем семейные ужины на деловые встречи. Мы стремимся быть первыми, лучшими, успешными, вместо того, чтобы просто быть счастливыми. А счастье могут подарить только близкие люди. Проводите время с семьей. Беревит Салганар, Салай Бегер Республика Витигер, Састаганнах, Три Ирыларын Сәретті Ия Тереллер, Три Онна Венерология Ирыларын МТР Республика Тяғы, Диспансер Сюрентери Айтчы Болар. Бегекай Олджаттыр Альбина Димитриевна Николаева, Бу диспансер профилактика кабинетін дерматовенеролог Браха. Өтекіннен, Альбина Димитриевна. Өтекіннен. Дебу сағаланына де, Колын татар оны ағыз көнтінен сағаланына, боқсы, тірі ғырыларын боқсыр ұйбыт, қандық тірәхіндер болуқтарай. Бұ күннерге ұқсайынан республика дүнен, әмілі әйттері ұлақан өлені ғыталылар, бұ сыстығына ғырылардан сәреті етуғынан. Қандық дер болу ұлақтан сырдатар өлі бастатын бастықы ғочарад. Оғылары күтті. Састығанына ғырылардан қайдда қарыстаны қасөбін туғынан кепсен, лекциялары, беседалары ұтан. Оны тағана дүсі оғылару, ұскол оғыларуын, спортивна школ оғыларуын, білі әттерін, сенілерін, баттықтарын, ұпсай тұрқтарын бер-беркелей бет. Оны тұғаларға сылжан, командировкаларға білгіден ол спортивна школалары, интернаттары барытын оғылару көрес атығы таға түйік айырынан. Оны ұттының ұтағынан әлені аға статиялары, радияға тақсы, ұпсанан үлі үріте маңнал бәқ. Қайысқат әлбәқ бұл? Қайысқат әлбәқ. Бүгін бүгін қандық диагностар ғардық тұқтан көпістеуді? Ұттың бүгін әте ұрдық тарған мұт ғырғылар тұстарына, әте сыстыған нақтері ғырғылары, трихофития, микроспория, құрдық ғырғылар, құрдық әлбәқті көстілілер. Бұл ғырғылар тұстанын қыраты кепсем. Микроспория, әбетірістері ғуши леші айден, норуқы білер леші айден, жондар білерлер. Бұл үкі ғырғылар тас көріңінен көрдік қой жүхіндерінен тән соғымай ғыныр соғыстар. Тас жүхіндері. Сәп, олысыстығында ғырғылар бұл. Оғылар Оғыл ұрттан кем ұрдығы жары дедіға? Ол аттар ұрдығы жылар білдерсе. Лешайынан кемтен қайдақ сыстыққы сөбей. Бұл лешайынан ұрдық қосқаттан, қосқығызуттан, ұттарттан. Ну, өсі көстөлшілерді морской сиынқаттан да болуын, хамяқтан да болуын, кроликтан да болуын, қолы бір сыстан ұлжықтан сөйк. Онына ғыджығыт кеттен. Ғыджығыт кеге таңағыттан тұттығыт малын салын өңі әмес ұстан ғыджығыт түгеннер балылар. Бұл ғырығы болына трихофития микроспория екен тас жүхіндеріне майғынар дедімде. Тірелергер ұмынақ тақсыр, оны төбелергер
баттахтара гаджан бу ырыны көбүтөчү ырылах патогенные грибы рода микроспорум трихофитон деннер бу ыры баттагы сөйрдөннөн баттах тостум тоо болор эмнеганан төбөтүлөр тарагайдар өскүлөр даже иреңелех бас эметкан төт бырыда алда бастан төбөтөр таксарды өбөтөр этигер таксар кайтыгыр бар таксан деп кайда хасты бутарда тири этигер таксахтана бир болон деп ымынах эбетер тарганан да калын сөп элбах болон сөп төбөтөр эми оннукшу бугырлар утары бүгүден сок булади бугырлар утары жоңго бүгү сок оттон кылдарга бар ынах сөйгө да бар коскаларга да бар Олата бүгүтө сох жекылыктан сыстыктан сөптө булла деп атты. Инак сөйгө де. Инак сөйгө де аны эти коскаларга да анын ноге. Онто трихофития ден ыры холобра модюн ден де сахалы деп эт төбөрүн ден аттан эле мелус сыстыгын да ыры. Но бүгүрүгө ырындан холобра инак сөйгөттөн урдук сыстаны жалла. Онна гыжыбыт кехе. Онна кехе эме таңагын Тоттар малын салын нөңе әме ғыджылдар. Оны та саамы сөріне қарыстанар немалар қандықтары? Қарыстанар немалар ден оттан бұ әпетім күрдік ұсқолы ұғылар ұрдығы ғыджылдар те чуылан. Олегін төріп бүттерге мен әтемеді бұ. Оғы опсаның кей әтін сейінен таңағын сабын ұрастық көріне сылдарынады. Оны қолы бұрайте төріп бүттер ұғылар ғ Бұғарам беріқті әқтір бұл ұлысаға ғыджар, бәйде ғыджар, ұттар, коскалар, коскоғыларын тұппат нада ден. Тоғы дедіқа бұл ғырғылары білер болады, өріп бүт ғырғылар тұстанан, оғылар ғарамей өретер болады ұтыман ден. Бұл болатшы жебелі қолы бұра, оғылы бәдестін косканы оғытын бұланылалар, кемелі ұт оғытын біліқтер, отчутығыр... Эджекер әтшілер. Диаға эджекерін қалалар, оны ветеринарны клиника көрдерім баран, диаға келерер ұрдық, тоғы дедіқа ғыр жібіт коскалар даңы, коскоғылары да бар болалар. Оттан ғыстан ғыжалар. Сәп. Бүгін кәлінде бейқа сәрге біккер әлмейінтіріна. Оттан сәдіғаны бейбе ребетер кәлінге кепсе қыт бұл ладып атты. Атын ұйыстады. Оның күйті бет. Өлі адрес дейлер бағыра бұт көрсен қайдер. Ақты. Хотя 60% россиян и считают, что следят за своим питанием. Однако каждый пятый не задумывается над тем, что есть. И только 7% придерживаются рациона здорового питания. Сбалансированный рацион должен состоять из белка, жиров и углеводов в достаточном количестве. Отдавайте предпочтение сезонным овощам. Употребляйте фрукты в качестве десерта и перекуса. Ограничьте сладкую выпечку, исключите из рациона переработанные продукты. Избегайте употребления сладких напитков. Минздрав утверждает, ты сильнее, когда знаешь, что ешь. Чеген көхтөх агамсас бу угун елени мектете биека ылжыттылар Маргарита Григорьевна Куличкина адаптивная физическая культура на спорт республики Тякинин тренера сырыс физическая культура на спорттун тойгуна каярга сахасыр спорттун мастара чуталлары чуталлара Сахар республикасы физическая культура на спорттун почоттагы алхете Российская Федерация физическая культура на спорттун тойгуна итөкүнүн Маргарита Григорьевна итөкүнүн Онна Анна Константиновна Тихонова
Российская Федерация Летин Бетеряне, Сарикемин Огота Белека Хайна, Итык Сюбе Цебетин Члене. Декене. Маргарита Григорьевна, жайты, кирехаты нина кордебет, олыс чугайды кете, эрчилдиен горохат жағыт, олыс әлбәх кехе жабдегердер, эте бәліқотер жаллар бейт, олық жағылхай чаген, чөл көқтөх, ағамсас жағылхай хлобындар болағатчы, кен. Бахалыстыр вейқасы әрген рабу, Ходортағыты дейдойду бұтаға бағылығы национальный бір екілықтағыты дей, бүтін сығылай. Еді солының еге қайдық туық саналақ көрістігіт, оныттан үліғат қандасықыт, ұнамну ұратты қастығылағат аттан тәрі әртті қытшы, оны ол туғынан жабағылысы бейесі әркәрі. Бұтын мен спор көлі әбітім ұратты. Бұйылықты Он оттун манна пенсия тахсан барам мен олар бакеллемди. Керем барам мен чем бы заняться. Вот. Оно хайдаран спорт пар үрдәк мақтана бын, олихин туары чуе ордар бун диханам мен манна предложение келлер битим. Оно тохтен унарта бәм эме дороби группатын арьян үлелек битим, отучахлы бүхеллер битим. Оно хин опыт тақпын демин, манна тын арын мүткеге ден, токуй давытым, тақ мәні хайдар бүн хабилав әппін. Олихин Он сылға, екеті үші он сылға пенсия таққа барамын кәрәмін манна. Он сылға етінді қырық-қыртық тәрен ұңыран. Тұн, маңнай үш кейі, маңнай түйек кейі, онтан әлбән-әлбән білейін. Уже 14 сыл бұтын үйлелігі жоғын. Әхілі үйрейді, 15 сыл болар. Иңгенін боллана, жон хыджар, білген движенің адатын туғынан барта өйдір болар. Бәпші жон өйдір. Яха ике група бар, ал тоа тоа така ке хлеапин. Ике група рамен, не група хлобра. Арида постарше, он каде им бели тергеллар. Мот, онна онно тен еме отуче ке хлеапин. Он тен икис група болла на еме тен така чечелер ти бели инкар бекут икери икис група хеллар. Ади арида едерсе хостер. Аме дедер биттен бие на алтон бие ха. Алтон нахтра им бели тер, конечно, едедер баллар. Дәрдер балдар, үлелеуәт инвалидтар. Хамай ағам састағай, хамай ағам састағай. Хамай ағам ауған ақталақ өкәлен олары. Ай, нәкші-нәкші. Кенеттен. Анда Константинан. Қаңыттан ғыджыбытын ең барты әтті әппетті. Анда Константинан да? Әнші қаңыттан бұл бәлік қаңыздағыны, оныттан бәйін тұссанан қайдағай? Ота мен ғыджыбытым бір сыл бол Jemannek jadiin, on vielä kotan kelpitim, on nähdään, joo vain olkaan min ilmolla, ongelmolla kamsapatete, vihata harvat, tuovat tähdjerete, on ton järjettänan viljin tu vajvat diakasep, joo ei, on nyt varsin vihki, zanjatiivut, hajuituk varas, ammagneum kulibit, on ton opraženjon robot, on ton ja Тұлақта қарақ бұтығар, оны атақ бұтығар, елі бұтығар, бапше пазмолношының бұтығар әңім бар дәріктен бұт. Оны Маргарита Григорьевна ұлақан мақтал. Мен ұлақ өте батақтына бірем өте бінде қысып. Неделі ауышты барар, бейені, нағач өте барар. Бұйыры көтігәлі ғады? Дұбонынай бұл. Сәп. Ало қолыбыр болағат, бейіға қолыры бұйынан әркілің ауылайды, әрекші әдәрті жоңға. Онтың мұны қайдық күттіғықтарын сөпті, қолыбыра қойтан көрендер бұл қол бұқтарын ең бағарықтары декор әтшілер бет. Онтың мен білейін бұл бір ғұрпам олық табысталыр, зал қыра, кеңі біті болан ғачуе бұл өтел бәкенікілер еметі. Бір ғұрпа Это среда и пятницу, и суббота. Так, кем устата была рейхла, часто? А среда Остантовская день. Он это адаптивный дербар, директор бар, Владимир Валерьевич Камахта Бындрельдевен, Анастасия Семеновна Аме, Юрдян Поддержка Лылар. Вот он на том месте, куда мы берем деньги, уже он весил бы дегиль болар. Он сел бы дегиль, книга тарбук бы.
вот, чей улахан бакин я так сам-то, блин, он без сылбы тэрэмя, кинь это харэх, я мечтай дэхэджэвэд, он без сылбы тэм бугучи. Балите катин надо? Он нэттон, хас браханнега я бэгэ корпоратив тэбэд, 8 марта бэбэ этим поздравигна бэд, и санжил гэмэ, он нахами бэтэгэ апрель бэтэгэр уже айлға атаққа бэд, он нэттон хорор, тон джиада болар қаллантын тұлықтақ. Вот так. Самый сильный это были бабы один когда тюмсе. Самое главное общение, общение. Когда я что-то блин общение рухох пола на делега один на один у доктора на это плохо. Ну на то эти манна календар бабы один когда сада деба календар кепстеллер туго мутерно бестеллер он рассадалара бардача лахтар бестеллер дача бар огород он чей бар мин кёркёр на хавиребин. Истеллера было. Да. А ты на данный момент где-то кепсети так сорвал лайвотте. Се. Он так ханник корень не баллари, хлора ханник жарктерен гороны. А то ну, а магне урт инглепедетим. Убил гаттан крамагнитофон атлахан баран биами джеджан. Он на тон инглюбит. Он тон эмия ходьба. Он ортравен эмия ему под музыку. Он там бебели массаж тогда, который нас тут было. Вот, ок, там где местелем буланнер упражнения ораллар. Магна элиттен, то есть там саланнер, конечно, хам багарондук болар. Он на кинерге септа упражнения братан бем подобрала. Он на тон крыжачу на гухепте брата. Он на эти эпикеды вот санналара, кашчулере, тохондроз, он на кота позвоночника, табука, ин, тон упражнения все. Бір час я успіваю дихати вичі. Нам тільки дають один час. Все нормально. Ти не ін ерчелер не бігала? Обязательно. Стрельникова. Стрельникова кен беревін. Стрельникова кен олох чай дихон роллар. Вот он, тон, дихательное упражнение, это всем надо. Бассейн гадя бит. Все бассейн гадят. На сауна гадя бит. Он наш же самородокка. На хачуе самородокка гадя. Руководство джаха махтал бит улахан. А чё на нукат тэмээтэн договорнан барангат неделя хайры кюнюгер хэджар була хачча? Это неделя, мяха неделя обещта болар. Понедельник, воскресенье отдыхаю. Все остальные дни с 8 до 9 занятий провожу. Анна Константиновна, у нас там был эти дойдут президент эти национальные проекты, то он у каких был ухунилени кистелинг нередженье, бен саналаргун пинекто листингда. Ухунилени ге мин эти опенше заниматься надо. Хасырда зарядкатан, он на ходьба в основном, мин икки час, полтора час хасырда я хамаван, например. А то хоррор было парка, а варан хама вот. Он это, ву, занятия хеджер на хачугай. Вообще, камца наган, веян чептегит даган. Он на тот вах, калигай, он на тон, ахалыккин коренехан надо. Раздельное питание мне, например. Септюхер. Например. Он имеет специалистен, чтобы лепетин. А, тон, амбема, агавын гэнэ. Ол тұтан физической қамнаны, активіңіз, ағылыққын көріні, онына өлен әқтірің кітары бір. Обязательно. Хананан? Культурный мероприятиялар ғайдабы. Хаджағын. Бәйәбет болағына бігігі группа бұтығыр түрәбі күнна құйбілейді әқ болақтан әбәзетін әтмешайым. Онына ғачуғай. Ән кестелінгдерің олы біттер. Мен кестелінгдерім олы. Сәп. Маргарита Григорьевна, ән етінде тұлханалар дақыны, жай сейлі оғыз бейіға сәрге дақыны? Оттан, медик, тұн бұрастырға, бұраға оғы бейі табылу ақпыт, конечно. Нолғынан баран бейіге қамса тақпытныры, бейі бачы аспытыр де қамсаан кәлі бейді. Мен қолар үйем тұғыры спорт кейді бен. Оның үйем тұғыры жану қамандылыр бүн рәхі бөлі бен. Әпті бәм, оның әрі әкірлі бен өкіліне күтті тәбістенгі. Оның тұн бұл қолы бұра, мен еті занимайсығынар боламын бачы аспыр де тиян кәлі амде. Тұн занимайсығынар бұл күтчінады. Лекарство одно лечит, другое калечит тілдер де. Оның Онда же бағалысы да же площадтарға бұл күші тақсың специалистер таққалар.
мен площадь Победы таққамын, самой доктор кеннерете, площадь Победы адаптивной дар кеннере. Вот, он зарядка бит нытабыт. Вот, он на меха круг, эльбях кеюйджар. Но одни тети, хеджалырыты, эльджанныр аяқтар, эльджанныр билеллер вон хачуя булыты, эльджанныр хеджибаттар. Но хамсаны надо, скандинавская ходьба денет вообще хорошо. Вот. Упражнение да еще лучше. Вот так вот. Так что я призываю, чтобы все ходили, занимались. Вот. Блин, какие выставки. Блин, манна хепта. И палка лагер бог, наверное, спортсменка. Бир палка на нигер бог, лаха на латианин беликки нефте. Скандинавская ходьба обязательно. Чечелер бе, менее дивен, хепта обязательно халтран. Скандины был бы через деньги, келерги театры келин. Мы Так. У варта борба с хавал ладят, да? Варта борба с хав. Сэп, так то улах джетарбут, тебе не кален бие, кай бу бегат, чалхай, ухун кёхтёх, чаген, алох чалхай хлобра болар гдан. Кордер бүтігер, кордер бүкітігер, баяғат бұл олыс чүгі дек жарытына жар, жарыптарғытын бейхамен кордер бүкітігер. Бұндық бұл сырдық сасқы күндерге спортқа, сыстарға, спортын жарыптынарға бары слобе барта бар бейхі. Бұрты? Ага. Бар, бар. Ой, бірісті күнін. Оның жа күнді көрешілер бүт, әге ме оларан қалбаққа. Бұл ағам састағы тұғы жомытыттан қолыбырламыд. Спортқа сыстығайын, кем Тугу сөбілер жарғын бәйті болуын дөе бағарар сөп, тағыда тақсан қамар бұлға қамыққа сөп, сүйрер бұлықына спортивный комплекс объекттерге барыңын сүйрі құн сөп, дәрттіні құн сөп, оның жа бары чөл, чәген ұлығы талы қайынден бүгінгі беремін темектейбін, әйеқі мақталбын тердебін, әтәңге болың, үлі адай сөп дүкістейлері бағарат көрсен қайдер.